Apay nga ya sinaanak mo Abel. Awan mo mo ka basol ko kad ka. Ngam no adaman. Sorry. Pakawanan na ka, Bel. Sorry, Garda. Saan natati na ikari para ditunggal may sa. Ibagam tagpaisukan niya. At dan sa bali nga ay ayataman niya. Diyak ilibak, Garda. Naitati puno. Kunak tupay ka. Paya naramid mo ti kastoy kanya ka, Bel. Apay! Pautangan nakman, kabagis rin na. Pangusarami ti kwarta kabagis. Pagbayad ka o kanigarda, nagsina kami ngaminain ket ang mga nusingirin na kiti nagasgastos na kanyak. Anya, apay nagsina kayo ngay. Kano nakaragragsak kayo iti kalabas. Hindi na ita, kabagis. Saan itan? Apay, anyat nagsinaan nyo aya. Yakon ay ayatan ni Garda. Adan sa baling ay ayatag. Kan kasapulak mo't ngamin ti anak. Isa nagsapulak iti ubeng. Na, agraraman kamot, Abel. Ha? Laklakayan kang magragot ka pa'y lamadan ni ti anak mo. Siyam nagiti anak mo, kurangam pa'y layda. Adapay ka apo ko mo. Basta mailiwak ang madaan iti baby, kabagis. Alam, pautangan na kaun. Sigurado kami na singirinak ni Garda. Awan pagbayad kaw. Ayawang kwartak. Adda pang usarak iti basit nga urnong kaw. Iso pasensyakan ka bagais. Lukas pangarigan ta singirinak daw. Si Kaman ti makamo makisaritakin ko na kabagis. Please, uray tagayin mo mag. Ay, ala, wanan ka bagais. Abel, kaya't ko ti mangga a violet ti color na. Naked, pangalak nga iti kasta amangga muna asawa ko. Awan mo't kasta amangga nito'y. Kat nagbiro ka Ada ngamin makitkita kiti social media kasta. Iso nga sa pulan na. Sige nga ron asawa ko. Agbiro ka. Singirek jay kabagis mo, Rina. Nagadok tinalala na kwarta kanyak. Saan la kwarta? Pati kagawaan. Jay dakala refda. Siyak tinanggatang iti dayjay. Ay kat, adakan ka agarda. Desisyon mo dayta. Ngam panagkunak, awan kwarta jay kabsak ko. Iso ano mabalin, hulugan nan at utang nakan ka. Apaya saan nga iso ti umay makisarita kanyak, Rina. Iso ti umay ditoy. Mabain nga men, garda. Ta siyempre adda basol nakan ka. Awanan bain nga minday jay akabsat mo, Rina. Nagado nga inkarkarina kanyak. Kunana nila ang patay ti mamagsina ka na kami. Uray lakay kan bakit kamin. Adupay ladag iti arapaap mi. Agama, dinadahil na dagita nga arapaap mi. Mangilawlawan na jay at tao. Ala, siya kung tagkid daw iti dispensakan ka, garda. Pasensya kan pakawanam ko man di kabsat ko. Saan kumita kanunungan ti naramid na? Ti panang pasakit na ken ka. Ngaman niya ngay, at daditan. Awanan ti maramidan tayo, garda. Inret-retumpay lang amin idikanyak na dya akabsat mo, Rina. Ha? Imbagbagam anasingpet. Nagagat kan responsable nga asawa. Kastamo ngamin, iti day di asawa na. Saan nagbababae apulos? Italaheng, garda. Kinwartaan naklaang dayjay akabsat mo. Iso masapol nga isubli na amin anagas-gastos ko kankwana. Kinasarita kun ni garda. Imanugot iti hulugan.
Hulugam ti utang mo kung kwa na iti binulan. Ay, no ar-arigain, saan ko nga utang dagijay? Tain regalo namat kanyak dagijay. Ay na, di ka nagkalintagan. Basta bayadam ti nagastos na kung katapnawan rere. Siyak ti mababay ni ti kastoy nga raramidam. Nga nga rod hulugak nga rod. Apay, di mo inay-ayo aya ka bagay, kat kayim mo ba? Binulbulatsing mo kumakamin Di nak maniramraman iti daytoy Abel. Mababay na kun ijay gayam kaw. No apay ngamin nga insuka mo Nakakita kalat ububing sininaam mo ito na dagos ni Garda. Ay kat kasapulak mo't nga rod ka anak ka bagay. Ay, adula amin day tangay bagbagam mo. Siyam tinagbalin nga nak maun. Nagadupay ta poko maun. Ngam kurang ang pailang dagita. Diyak kamukang ka, Abel. Primaw, insang petkon dito balay ni Mona. Tiyag balin may kadwa nga inam. Ha? Agmano ka kanina nang mo Ay na, saan na Bel? Babakatan nakmatlaw na yan? Nagubing matinobya yung tatang? Ubing pangam siya. Ay kahit anya ko talaga akastra Mga sawa kay manan kat lakay kayon. Diyak pala nakasasawa. Mga sawa kay manan. Ay kahit alis tombot ngamin ti agarim No agkapoy-kapoy ka akit talaga amalumbaan ka, Primo. Love, makakatkatas itimplaan na kitikatas ko. Ay, wan mo na asawa ko. Mabit lang wan. Agi papudo takit inanom. Nakamamuan ayan ni tatang mo iti dayja babae, Primo. Diyak man mo, ante. Napidpidot ng samot na iya beer house na iya babae. Naulawan dya, ma'am, iti kinapintas kan kinaubing tinubya na. Imbis na naragsak da kan ni Garda, kalat mutan ngayon suka na. Wan nga rod Anya nga tangay ti kinayat na ija, ma'am. Tsaka mo ante. Saan mo tabak ng nitatang? Kan lakayon. Sapay masikog ka nun di babae. Anya! Ay, talaga nga ro dati nakderan na dyan baga na kaya naman nanti maadaan iti baby. Makapasuron nga ron ni tatang ante. Kakaasyak akan kantyawan na iti kakasinsin ko. Inaati unak ka nun ni tatang, tan nakaasawa man rin. Dinto asyak kat awan pailaan. Kanya pa lang amin ti kukum ngay magkanakan. Mga asawa kang aminan, Sino nga ti asawa kat awan mo't nobyak? Kat, mangsapol ka na iti armam ta mga asawa kan. Ay, kapilitan sa kastaan ti. Tadyak kayat ti makan kantyawan. Masapul nga unaak ni tatang nga agkasar. Iso nga agsapul akit di man iti armag. Muna asawa ko. Urayin nak dito'y paradaan wine. Tainak pa'y gumatang iti naimas asidaan tayaw. O sige, darasama. Diyak kaya ti aguray iti mabayag. Wen, partakak asawa ko. Oy, Abel! Ah. Agbayad ka na. Uray pauna la abayad ka na kasapulak ti kwarta. Ha? Anya ka matin, Garda. Ilugar mo mati panagsingir mo Nagado ti tao nga agdengdengag. Abay, ibain mo ti utang mo? Aglawak tupay ditoy! Tapno maamuanda kinukwartaan na klang gini! Agbayad ka kit din! Awan pa'y maited ko ita. Umaya ki jay balayo inton bigat. Agdiskitar ka! At dan di tatang mo, Primo? Ay, awan da, nana. Napanday di lugar tinobya na. Ay, talagang samot nga itartarayan na ti utang na kanya. Ha? Ala, sumber kayo pa ya. Agkapi kayo, nana. Sanan? Nakababain mo't. Anya ko man ti pagbainan nyo. Alakit din, sumber kayo. Naglingtaak ititugi. Naimas nga ikapi na dyan. Ay, paborito day tatugi. Alaman nga rod, Primo. Kitagyaman na no pagkapyan na. Primaw, nakitak mo tanapan ni Garda ije balayaw.
nagbayag mo't sa nagawid. Apay, anyat inararamid na dita balayo kawam mo ni tatang mo asingiran na kuma. Nagis-istorya kami, ante. Naimasan na tinagkape kan nangan ititugi. Anya, Nagustuhan na tilining tak atugi. Di namat mapanawa na yun. Naghirit iti namin adaw. Ken ora ti rice coffee nga impakapik, nagustuhan na. Namitlo ang naghirit. ay, kastaya. Ay, mabit lang ante. Adda awag ko. Hello? Ah, Wait. naglokaw. Adalay mawag kang kwa na pinanaawan nak dito huyain. Apay, mga sawa kayon aya tatang. Ikasaryaw, tinobyayaw. Wan ko mga raud. Anyam kurang paymet ti kwartak. Agor nungak pay basit. Sapay adda utang ko abay bayadak. Paunandak pay atatang. Anya, kasano apaunain ka katawan met nobyam. Di yula mo Ado, ti agpapaaram kanyak. Ngam pilpilyak lang amin ti agbalin nga asawak. Ay, di ka unay agpili-pili. Ta narigat tinapili, primaw. Nasingpet lakit day, mabalinay. Awan sirbit kinasingpet, nawan mat kwartana, tatang. Ha? Praktikal tibyagitan. Iso amasapon nga agbalin tayo awais. Anwam kinasingpet kan napintas wano ubing no awan mat kwartana. No awan mat trabaho na. O di awan serbina. Sa nabali Ta para balay dan tumut lang. Da tayo matalalakay timanggad. Saan nga uso itan ti kastatatang? Babae itan ti agtrabaho para ti pamilyada. Anya! Ay na, si kamanan ti masabat ko, garda. Ay pangaasim ka di, ha? Di nakpay na sing-singiran. Tanay, agproblema akiti kwarta ita. O di ka madanagan, Abel. Saan ka nasingiran? Ha? Agpaisaw, garda? Ramrabakan naksamot laang. Saan? Pudno ti ibagbagak, Abel. Promise. Jakon singiren dagiti ininted ko ken ka. O saran yo kit di iti kabarbaro anobyam. Agoray ka. Naisem ka ita. Saan nakadain akagura? Saan, Abel? Ang di mo damagan no apay. Basta di kan agbayad kanyak. Tasaan kan asingiren. Papanam primaw. Dita balay da na nagardante. Manan, kanayon kamot na mapandita balay da. Apay anya tararamidam dita? Kwa, ada ipatpatrabaho na kanya kante. O sige, mapanakon tanay, aldawain. Labsan kayo nantay. Na, inaldaw mo't na mapantika anakak dita balay tigayim kaw. Anya nga tayo ti paparamid ni garda kang kwana. Intan ejay ilirina. Inta agpaparlor. Ilibre na kaya garda? Wen, intag papukis. Kapasan na agpakulor ta iti buok. Agpakukuta. Ken agpasimpata iti kiday. Nay, adan saki di atin daram nga okasyon na garda. Awan, masapol ngamin nga agpaubinta tapno sana madlaw as senior citizen tan. Ha? Nagruna no adda ubi nga agararum ken ka. Awam mo't ubing agar aram kanyak garda. Sika siguro Kagangay na Makaisumaksi ka. Ada pa'y gayam taste ko kadagiti babaros. Mga sawa akong tatang. Ha? Nayaasin na ti asawaam. Adan ayan, ubiam. Adan, isang asawa akong. Asinaw. Ni Garda. Anya? Garda? Asino ang Garda?
Ni Garda nga eksyo Anya, nagloko kan. Saan ba natila aramidem primaw? Amaw ka mang rabrabak kalaeng. Pudno ti bagbagak tatang. Seryoso ak. Anya, apa yan ni Garda nga iti asawaam? Nakadudit babalasang iso pa ilaang may. Man ano ko ma? Awan dagas na, tagpada kami anawaya. Uwan ang ex ko na ijay. Kature ex yumatan. Nagsina kailangan rodan. Akay, sublatem ay. Subsobrak sublatem. Anya ko ma? Nawaya nga rodan. Ay, sana mabalay. Sinaam ni Garda. Mangkita kay di sabali nga asawaan. Basta asawaak ni Garda natang. Iso ti ay ayatag. Imposible na ita primaw. Awan panagayat mo ni Garda. Bak nang ngamin. Iso akayat mo nga asawaan. Basta asawaak. Kaiso ti type ko. Agin inayat kami ka ni Garda. Asawaak no kunak. Asawaak. Primaw, talaga aya ni Garda ti kayat mo nga asawaan ka anakan? Wanantay. Nagtulagan men ti panagsimpami. Ay nakaanakan, di ka pa'y lagdardarasudos nga desisyon. Tanarigat ti may lawan. Panunutom kumapay na yung bagday tapang ngedeng mo. Napanunot ko ni iti namin ribo ante. Asawaak ni Garda. Ay, Primaw. Awan bibiyang ko iti ibaga ti tao kada kami. Basta nasara ka kun ti babae, apara kanyak. Kabagays, pang-asim, upayem ni Primaw. Ibagam ta di na ikaskasar ni Garda, takababain. Anyalat sa wunan, nagiti taon, ekskaw asawaan na. Nakasarita ko ni Primo kabagis. Talaga desidido na mangikasar ka ni Garda. Awan maramidan tayo ano talaga nga iso ti kayat na nga asawaan. Nagloko mo't na di agardan. Tinutupan na di anak kaw. Awan magkididakes na at agpada mo anawaya. Unang respeto ko mamit Agpada na nga awan respeto na kanya kitikas na nga aramiden ta. Apay kabagis. Rumbang nga ta respetuan na ka ni Garda iti panang lokom ken kuana. Ha? Nalipatam sa amata na si katinagbasaw. Pinasakitam ni Garda. Isu nga itatan na kay liwliwagan. Ada magkarbangan na nga agragsakmanen Isu abaybay antay yung idan, kabagais. Inton bigaton ti kasarta, Primo. Wan nga rod. Excited ako ng Garda. Tinak ka di ibain, Primo. Nga uray baketak nga asawaam. Anya ko mati ibain ko. Awan bibiyang day ti panaginayat ta. Thank you nga rod ano pudno ngay ayaten na. Talaga mat nga ayayatin ka. Ikasar ka nga rod ayan o di ka ayayatin. Wan matkit di ala, agawid ka nga roden. Tapno masapa ta maturo para inton bigat. Sige. Babay nga roden. Kis na kon aten na kon. Aha? Sika kit dimot. Sika tibangagag kanya. Ha? Ay, wala niya. Alang nga rod. Babay yun. Primaw! Oy, Primaw! Agring ka! Apay tatang, parbangon pa lang. Ay nabumangon ka tayong kakitaan ni Garda. Naatake ka na o kat adda iti ospital. Anya? Kat, kumusta ni Garda ngay kaanakan? Kasya baldado lat ta ante. Kat, mapan mo ka di bantayan ije balayda? Jak mapanijayan. Mga yabay ti mga sikasuken ko na. Adumot ti kabagyan na. Na, apay ngay akasta ka ka nobyam dayjay? Idi saan itan? Inutil matan. Jakon kayat ni Garda. Na, apay ngay akasta ka?
Itaki di kumakasapulan na kanigarda ka anakan. Apay nga di mon kayat. Jak kayat ti mga sikaso iti inutil. Siya kat ti pagbalinan na a caregiver nan. Manjak mo't ahantay. Aniya! Nanarina, da kayo kanumod ti kayat ni nanang mi ang mga sikaso kankwana. Ay ka, wana. Awan problema kanyak, balasang ko. Agsubli kami nga minan ija abroad, nana. Katawan kadwa ni nanang mi. Mala, siya kun ti mga sikaso iti inayo, balasang ko. Ay na, agyaman ak nana. Di kay madanagan. Nayunan mi ti swelduyong. Dakkel matgayan ti sweldoyo ang mga asikaso kanina nagarda, ante. Wana, doble ti sweldo ti katulong iti sweldo. Nagmayatan. Siya kon ti mga sikaso kanina nagarda, ante. Ay sanan! Di kalagbain. Idi mo nga da sweldo, magagat ka na mga sikaso kan ni Garda. Imbis kumasi ka tinagdisnodo ang mga sikaso kan kwa na iday. Tas ikatinubyo na. Ngam tinalikod ang matadagos. Agpada kay Elijah, ma'am. Di kay lagbain iti kasta nga ramid yaw. Ipadlaw yu launay, arupat kwarta kayaw. Di kay lamasyan iti gayam kaw. Kwarta lang ti habol yaw kang kwana. Mangibabaing kayo kiday. Cecilio, ayad mo anak ko. Cecilio. Adang dito'y kusina, nanang. Ampay. Ala umantay arinulak ditoy. Tamaban ka kamapan ijay CR. Wen, mabit lang. Ay nanay ko. Ay nagsakit pa iti sikat ko. Ay nagrigat lakat ti bumakatan aya. At ito'y tarinula yun, nanang. Agyaman anak ko. Nakaluto kan. Saan pa ya? Madama pa ilat pa naglutok. Naginanaak ngamin itay, tan nabannuga ka nagpasada. Pasensya kan. Diyak pa ilang makaluto tani. Agsakitak matan. Naarbisan ak ngamin ini kalman. Kani agtrangkaso ak matan. Nadda ko mga minasawak. Dadda ko makatulungak ang mga sikaso kada kayo. Adda ko maparaluto. Katulungan nyo agtrabaho dito'y balay. Inis istriktuan daktungot ngamin idi. Ureladwa dagiti nagbalin na nobyak. Ngam pinagsina da kami mo't iti imuna ken maikadwa. Anya nga ita, nalakaya anak lang nga ruda na baro. Kat nagsasado mo ngamin nagijay anubyam iti. Nabisyo da pa'y. Ay na, sana da ita tiraso nanang. Talagakit di adiyo kaya't ang mga sawak idi. Manipod high schoolak, inis istriktuan dak. Diyak pa'y napadasan tinakirilasyon itinabayag. Awan pa'y makabulan ananubyak dagi jay. Taparitan dakmot ngamin. Diyo kaya't nga agaram makiti balasang. Kat mabalin mo mati agaram itano kayat mo. Awanin na. Asino kumamot yung mga kadatao ngay. Kat lumakaya ko na baro. Kun awanin. Nag-expirean tay gagar ko amadan itinubya. Tani, manot taon gong. Ubing kapay. Nasurukla ako rin tam. Basta, awanan. Napukawon ti isem ko kalagita. Nag-expirean tiriknak. Kumusta kan ngay kabagis? Medyo mayat matan kabagis. Agim imbaga kon. Nasaya at nga rod ano kasta. Ay, kaasi ka mo dito'y balayo, nukas dyan nga awan ni Cecilio. Sayang lang amin tasana ng asawa dyan anak mo. Durdurug ak nga rod ang mga asawa itan. Ngam di namot kayat. Agungat pa'y nukwa. Kanayon nakasideran. Basol ko kanuno apay asaan anak kaasawa. Apay nga minapinaritam idi nga agaram. Anya nga'y. Di mo laka nga ron mapilit na mga sawa itatalumakayan abaraw. Saan pa'y mat nga isutay lakay abaraw? At danto pa'y dagitay senior citizen kat mga sawa da pa'y lang. Ubing pa'y ni Cecilio kabagis. Di na nga rod kayatan. Nga rod. Sayang.
Dua dagiti nagsaruno ang nagbalin anubya na iday. Ngam awan nakatuluyan na kadakwada. Takasano ka no ada manubya na. Pagsasawam ngamin dagiti agbalin anubya na. Pag sinaam ngamin ida. Ay, wen ka ba, Case? Bidot ko da itay. Napili ak ngamin iti agbalin nga asawa ni Cecilio. Sayang laeng Ada ko maapukom itan. Kan ada ko mamanugang mo akatulungam diti balayaw. Dadakkel pa'y kumaitan na adag iti apukom. Kumaa. Ngam babalin pa'y kumaita. Ngam di namot kayat ti mga asawa. Agunget-met no ibagak ang mga asawa. Kat tila maisid-sidir na no kasjay ang makaunget. Iso abay-bay akon Nay, naggapuan nyo nanang. Apay, naimbagan kayo na aya. Pumanag na kayo. Ay, ad-adang agsakitak no agtalina udak diti unog ti balay anak ko. Iso ang mapanak lamakis istorya kadagiti kaaruba. Tapno mayaw-awan man ti marikrik nak iti bagik. Ayun, Cecilio, nakita mo ni Mariana. Simbang putmut gaya mon manipod abroad. Simbang put kano iti kalman. Umay agbakasyon iti 2 bulan. Wala nang. Nakita kitag sa pangagpapainit iti balayda. Ad-adamot apimintas. Padam magayam nga awan pa'y asawa na. Kat agbaak mo't siguro Apay, kayat yung arod ayat ti agbaak. Kat kastamot ti kayat yu ide. Saan aya? Saan mo't Ay napasensya kan no pinaritan ka idi ang mga asawa. Wano makinubya. Taagpilpili ak mga rod itinasaya at ngagbalin anubya manak ko. Dahita kinapili yung amin. Tinamagbaling kanya kabaak nanang. No di ko mapinakibibiyangan ti love life ko ide. Di adda ko maapu ko yu itan. Kat saan pa'y mo't anala daw ti amin anak ko. At danto pa'y lakay ang mga asawa. Awanan Nag-expiren. Nag-expiren te. Nag-expiren ato'y pusok. Ganto'y bagik. Basta awanan. Expired amin nun. Mabalin pa yan ako. Manulat taon mo. 48 mo laeng mo. Awang nga ro din. Napukawan ti isem ko dita. Hindi ko maat ako ubingak pa'y. Lakayak itan. Iso nga agbaakak laangan. May mayat pa'y. Kabages, inta makilamay. Nay, apay, asino tinatay ka ba, guys? Ni, apay di mo amo aya. Di mo na amuan. Natayan ni Serhia akalugaran tayaw. Ni ngay Serhia anangagaw idikan ni Mindukan ka. Tilay palpalagip mo mo. Nabayagan na pasamak dayta. Di mo't naimbaganan jay sakit na iday. Apay anatay. Saan asakitim patay na? Naikaglis ka no ijiban nyuda ka na itupa di ulo na. Natuluyan ka nun. Anya, ala, kaasimat nga rod kakaisuna nagimbagan. Ay na, anyan, kaasimat nga rod ni Mindo nabalon. Uwan agpada kayon abalo ka ni Mindo, kabagis. Makipagladingit kami iti napasamak iti asawa, Mindo. Ding, at da kayo magayam lota. Umay kayo. Agtugaw kayo. Tamangiruwarak iti kape. Ay na, sanda kami apakadanagan, Mindo. Nabsog kami pay. Umay kamla makipagrik na. Wano makilamay. Saan nga umay makikape? Ay, basta urahin dak. Tayalaan kayo iti kape. Kin tinapayaw. Sige. Kabages, apay akas jay. Kasjay te. Kaslasaan mo analiday ni Mindo. Kaslawan na nyaman na kenkwa na ti ipapatayan ti asawa na. Tauray lag sa gawisiw amapan mangala iti kape. Kahit yaw awan nala siguro ti kinaliday na Ay na, madlaw mo mo no naliday wano saan ti may sa tao. Kaslasan pa nagsangit. Kahit amom nga rod
Sa bagay, idi si bibiyag pa iti asawa na. Kanayon da idi nga agapa si ka. Naungot nga min ti asawa na. Kan madlaw nga under na idi ni Mindo. Ala, husto, tangiwat mo ka, Bagis. At data dito'y nga umay makilamay, saan atap no umay agchismis. Kababain, ang mga no adda makangagkan ka. Kahit kumusta nga iti kabalbalo, Mindo? Kastoy mayatlat ta. Naragsak. Ha? Naragsak ka na balaw? Ay iko Kahit ko sa wain, naragsaklat ta. Nagragsakan lata tibiyag ang uray na balo da taon. Ay, sa bagay, makailiw-liwag kan tulat ta. Siguro day ta makatawan, nakalipat kan taon. Nagbayagmit ta makatawirin ngay. Day ta may isawan no nga aldaw, nakailiw-liwag akon. Ha? Ay, ibaga man tagpaiso kanyak min daw. San ka nagsangit idinatay ta asawa man niya? Ay, tsak ilibak, grasa. Awan na sakit, abarukong ko idinatay ta asawa. Medyo na ikawak laeng, sana ko na naglitay. Amumay ti ka na yun a panagapa mi ideng. Aumpay aldaw asan kami ang agapa. Makabanog. Kita mo ito itsura akong anay. Laklakayanin ti itsura, kapoy ti stress. Ay, inan-under na kan sama ngamin day di ba kumaw? Uy nga raw. Amuyaw akakalugaran mi dayta. Limitado amin agaraw ko, idi nagastawa kami iti day dinager nga asawak. Basol mo Apay ngamin nga insukat mo idi ti kabsat kaw. Inlaklakad ka pa'y mangarod idi kang kuana ngam sinaam mo lagayam. Pirme, ti babawik iti grasya. Awan na ramitak. Pinikot nak ta asawa. Piniko nga. Kinaya mo kay demo napintas mo ngamin. Ngam ti di mo amaw nagar mo gayam. Ay, yun nga raw. Grabe. Sinaak ko maideng. Di na kong pinaluspusan. So nga itatabalo akon. Agkid daw ako mamanin iti paburking ka, grasya. Anya pabor ngay. Mabalin ka de. Nga ilakad nakmanin iti kabsat mo anilota. Anya, ay nagluko kan. Lakay kan. Kayat mo pa'y mga sawa. Kan bakutin ti kabsak ko. Kituray man. Ang daya pilpilin ni ayat. Ang mumot a fresh love me titunggal may sa. Iso nga ilakad nak mo ba? Imbag no kaya ni kabagis ko. Bakit ako? Imbag no din ako na. Kaya na day jay. Basta ay worm. Promise. Jak to isukatan ni kabagis mo. Ison ti final. Ti mauday nga ayat ko. Alangan nga isukat mo pa'y laang ka laklakayudan kan. Iso nga ron ako nakamaudin ni Lota nga ayatek. Iso at tulungan nakman. Ilakad nakmanin iti kabsat mo, iti maikadwagon daway. Anya, lalakayanan, kasta pa'y lat ipagbagana. Seryoso mutsi ka. Kaya't nakanong agsinublyan kayo. Agpatpatulong manen kanya. Lalakayanan, bakbakit anak mo ten. Kan may sa, kabalbalo na, agar madagaws iti sabalen. Kabalo mo ten. Imbagak laang timbagana, tanarega mo no jak idanon kan ka. Ibagam tabasted kanya kon. Apay talaga ka ding awanan tay sigud a panagayat mo kan kuana. Nainlab ka may di kan kuana sanay ha. Insang-sangitan pa'y nga rod. Di mo pa impangpanganan iti mano nga aldaw. Kimutong kapay gapo iti pan nakapaay mo ide. Di mo ipalagip dagita kabagis. Talinipat ko. Awanan kanyak dagita. Amom kabagis. No siyak tisi ka makiasawa kapay. Anya? Kasapulam tikad kadwa. Nang runan wag sakit ka. Kasapulam ti mga sikasukin ka. Adda ni Cecilio nga anak ko ang mga sikaso kanya, kabagis. Kano kanayon abisi dya anak mo. Kantunggal ag sakit ka, kanayon nakamot asidiran. Kanayon na nga isidir, ti panang lapod mo kan kuha na idi ang mga sawa. Wan nga road, di adda ko maapukom ang mga sikaso kan kano ng asawa.
kunkunanan ko. Iso nga rod amay mayat no adda kaduham. Adda mga sikasukan ka. Nasingpo mo ni Mindaw. Di na kan isuka dayjay talakayon. Imposible masulisog pala iti sa bali ma. Kitaan na adda ka binadang ko tada nila kay kwa kadkadwak. Iso makiasawa ka kiidi manen. For companionship ba? Kababain, ibagadan to pa'y abakbaketan da tao kat makiasawa pa'y lang. Bye-bye am ti sawan ti tao. Awan bibiyang dakeng ka. Basta siyak, no kayat mo pa'y ti makiasawa, suportaran ka kabagays. Ni, papanan nyo manan kaarabiin tatang. Mapana ki balay dananam alota anak ko. Anya, ay di kay lamabay ni tikas tang raramidan yung. Kabalbalo yu pa'y laang, kanlaklakayan kayon nga magharam kayaw. Inistoryak mo king kan anak ko. Ex ko ni nanam alota. Kanagpada kami abalaw. Awan mo't siguro tidakis na. Jack mo kada kayo. Husto nga minan day ta asawa. Laklakayan kayon. Bay anak laka di anak ko. Sa anak pa'y mo't ala kayo unay. Maawatan nak ko ma. Naimbag nga oras mo, Lota. Naganguan nyog para king ka. Nay, apay day taanyog. Sagot ko king ka. Amok ang mausar mo da ito. Nalamag ti panawon ita. Iso akasapulan ti apros iti bagbagay. Aramidem alana da ito anyog. Tapno adda pag-apros mo, Lota. Di ka pa'y lang arod inaramid wano linuto alana day ta sa mo itad. Ayunan niya. Sige, intun maminsan, Lota. Lanan taon, ti sagot ko king ka. Mala, sumrot ka. Hagyaman ak, Lota. Kasanungay tayo ibagbagakin ka. Sublanta ko man, tinapalabas. Agpadatamit tinabalaw. Kinapudno na. Jak amaw, no pakabasulak na ito nga ibaga. Sa nabalin iso mga bintag paisaw. Inuruuray ko ang mabaloak tapno masublyan ka. Anya? Aklunek, nailaw anak la iti day di asawak. Sinulisog nak, pinikot nak, kalpasan na, inan-under nak pay. Tibabawik iti anang asawa king kwa na. Ngumawan na alamidak. Ay, kinapudno na. Napukawan ti panagayat ko ken ka. Tanaupayak an namimpinsan ken ka idin sukat nak. Ngem ita tagparparik na ka manan. Maipalagip tinapalabas ta. Kasla agsubli tay sigod akilig ko. Uresak nga raw na. Ado, ti maipalagip kanyak. Kasla umubing tiriknak no wastoy lang. Kit kasanaw. Aklunan nakmanan ta ikasar ka, Lota. Ay, kabalbalong mo nga raw. Agpalabas tapay iti uray makatawan sa kaaklunan. Tapno awan ti maibaga dagiti tattao. Baybayaman ng ita tao. Kan nagbayagan nga ita makataway. Di ta mo ti biyag, Lota. Mumaya no si bibiyag tapay kalpasan ti makataway. Isungaklunin na kon. Pangasim. Ala, bayam ta panunutek pa'y ngarudan na imbag. Inton bigat, maamuam to ti desisyon ko. Nanang, anya dyan na amuak. Agar-aram ka no madgayam ni Tata Mindo kada kayo. Kunak man no adala gagagaraan na dito'y balay, iso kanayon nga umay dito'y. Kwa, mabainak lang amin amang ibagakin ka anak ko. Ngam, wan, pudno, kat inaklon ko pa yun Anya? Anya ko matiplano yaw? Kwa, ikasarnak ka no. Makiasawa akin kwa na anak ko. Tagayatak mo nga rod kan kwa na. Nagsaor kayo matan? Saor nga. Mamidwa kayo na makiasawa. Ngamsyak, awan pa'y uray na minsan lakuma. Pinarparitan da ka mga asawa. Kalpasan na,
Da kayo, asawa kayong asawa. Ay, kwa, jakmat nga rod ni namnama ti kastoy ang mapasamak. Kan mabalin mo mo ti mga asawan o kayat mo. Nawaya ka, anak ko. Itatana po kawanti isem ko ang mga asawa. Sayo ibaga ti kasta. Awanin dahi ta sa asawa kanyak. Iso ada kayo, baybayan nyo mo dahitan. Bakbakitan kayo lang arudan, makiasawa kayo pa ilang. Ape anak kami suot ka insan. Kasano? Nabadri pa kaya bala insan. Iso dito yak man pa ilang. Apay aya insan. Ninanang makiasawa kanukid din iti dahi ala kay Mindong. Anya, ala. Naging naramdaya. Kano kabalbalo lang ni Tata Mindo. Hun nga rod, iso ang masurunak. Jakpet ang makiasawa ni nanang. Kat anyat mabalin mo no talaga akas tati kayat na. Manjak nga rod. Ay, anya nga tataramida kinsan. Tapno patas, mga sawa kamutan insan. Anya? Asino kumati asawa ngay, kat awan mo't nobyak insan. Armam ni Aida nga anak ni Tata Mindo. Tapno saan da patuluyan ti agasawa. Anya? Ay, sapay jak kumakayaton ti mga asawa. Mga sawa ka. Awan pa'y mat 50. Mabalin pa'y. Imbag no kayat nakday diyang Aida. Kat armam pardasam nga arman. Tapno maunaan nyo ida. Mabainak. Kun nalipatak san ti agaram minsan. No kayat mo, tulungan ka. Kuyugan ka amang pasyarkin ni Aida. Anya? Ay, sige. Alamang nga ro insan. Barang addagasat ko kang kuana. Sa anak mo't anapili tagbalin anobyo kat. Ta sa anak mo't unay anapintas, Mang Cecilio. Una, adayo ti ba iti taon ta ading Aida. 30 taon mo. Idinto ta siya ke 48 kon. Kay kayat ko kit di pa iti kasta atawan Jak kayat ti ubing. Ti kayat ko kit adayo nga inaunangam siyak ti pakiin na yatak. Oh, agyaman ak nga rod ano dagayam gasat ko ken ka. Adda ado dagiti agar-aram kanyak ngam ubing damot ngam siyak. Jak kayat si kalat nagaram kanyak akasta ti tawen na. Kahit, kasanaw, datang nga rodan? Kawan Mang Cecilio. Sige, tatulagan tayo nga rodan ti kasarta, Aida. Lipatan yung daya tatamin daw. Tagbalinton nga abalayan nyo, nanang. Anya, abalayan na sasawang mo. Katuan mat, agayan at kamin kinaida nga anak na. Kun ikasar kun iti mabiit. Tulagan tayong ti kasar may. Anya, no kasta, inaram mo ni Aida. Kaano pa'y? Di yun damagan no kaano. Basta agayan ayat kamin. Dumanon tayong nanang. Pasensyakan Mindo, ngam inunaan da tamutin dagiti anak. Jakmet kayat ano agasawa da, kat agasawa tamut. Agabalayan talat takuman. Hey, anyan. Unaklan matuloy ti panagdenatan, Lota. Pasensyakan ngam naalas mo ta kitaan. Agasawan ton dagiti anak ta. Kalpasan na, agasawa tamat adadakkel da. Naalas akitaan, saan ka de? Nawamit dakas na. Wen, ngam naalas nga rod akitaan. Basta, manjakong. Iso apasensyakan min daw, Sapay kumata maawatan na. Agbisprin talat ta kuman. Bisprin nga agabalayan. May mayat pa'y. Ay, ikiuin ano iso? Awan babaling ko, Lota. Adto yan ti gatas mo, Cecilio, lakay. Agatas ka Tapno na imas ti turog mo no madamdama. Ay na, nagdungumot yung asawa ko. Nagpintas lang arudan. Nakasingsingput pa'y. Gaputan na singput kamot kanyak, Cecilio. Makunak asya kunti may sa kagasatan nga asawa. Ngamin, kaskan ka tinatumpungak. Nagagut kan nalailo nga asawa. Agyaman nak ta si katinagbalin nga asawa, Cecilio. Agyaman akmat abakait. Kat dawat ko, asapay ko ma,
Matag na nayon ti kinaragsak ta. Nanang, pasensya kayo na. Sapay ko mata sa andak akagura no pinaritan kayo ang makiasawa manin. Wan, anak ko. Awan problema iti dayta. Tinapatag at dan asawam. Kamaudyanan na, nangasawa ka matlaangan. Huwag nga rod nanang. Kat nakasingsing putpay tinatumpo nga asawa. Ala, sapay ko mga road, tamaparaburan kayo iti ado nga anak. Takayat ko ti ado nga apo ko. Di na kamin panunutan kin ni abalayan min do. Naaklon min ti amin. Tinapatag, naragsak kayo nga anak me. Nana prima, na kayo magayam ti masabat ka. Papanan niyo na na. Nakamot anana kanyak si ka. Manang ko namat Ha? Feeling ubing kamat. Pasensya kayo nana. Ngam katawunan niyo mat kami ni nanang ka. So, nana, kunak ka na kayo Ubing nga ngam ni nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, agpin nakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakbaket kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo nga rodin. Tiamok akat senior citizen kayo mutin, akas ka ni nanang ka. Ay, iso lang ti senior citizen. Di nakiramraman dita. Tano siya, ubingak pay. Iso amanang kunam kanya. Ha? Wan, manang. Kabages. Apay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Intan Meeting tay? Meeting ti senior citizen Nagkuna a senior citizen ak. Awan pa'y 60 iramraman nakit din dita. Da kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Namiramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mawakitaan ti birth certificate ko manong. Ha? Addan ayat ay birth certificate mo kabages? Addan kitaam taw tapno mamati ka as sa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngem siya. Kitnudwala atawan tinanguna akin ka, prima. Pugpug tulaang day tamanong. Basta adayaw nga inauna ka ngem siya. Ay na, uncle. Kaano nagpalit registration ni nanang? Wen, amok dayta. Ngumjak ammo, binaliwan na gayam titawin na. Ay na, pinaubing na tawon na, uncle. Kinisayan na titawon na. Anyan. Ay na, jak amo man, uncle. Agpapaubing kami ni nanang. At dapay siguro balak na Balak na nga. Balak na makiasawa pa'y Kaapay akas ditar aramiden na. Pati bado na, bado ti uping. Asas. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurarat akudil na. Ay, na, prema. Ag-ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging. Agkaralabas kayo matitoy sa nga store kong agjagjaging. Apay, hang kayo nga mabanog. Ubingak pa'y iso sa anak basta mabanog. Kabailak pa'y ti agsublay ti maminli mamanipod dito yaging kay jabalay may. Ay, talaga lang Di kayo man lang tinakita nga senior citizen nga kasta? Ay kaya't mautay sipat ko kan ka ti birth certificate ko. Ha? Atoy. Ay, Itaam titawan ti panakayanak ko. Sa anak pa'y senior citizen. ay, itugtugot yun na certificate yaw. Wala. Ibulbul sa account. Tapno ada ipakita. No di da mamatay 50 plus ko pa'y laang. Ay, isaya. Manongaron nga titawan nyo tadta. 57 ko pa'y laang. Ay, ngam, in fairness, kathan nga madlaw na. Ay, thank you. Ang manungay ti ang mumatawan ka. Kunak, 68 yun. Anya! Nek, manong, nagudong ka matgayam. Wen kabages. Umaikan, agtugaw ka dito nagtugaw. Napuno ngaminan to, Jake. Sige manong, agtugaw ka latan di tatagsabi tak.
Umay ka kay dinagtugaw, prima. Saan nga rudan? Apay nagdagunlit ka. Si katirumbang agtugaw manaong talaklakayan kan. Naimbag kanyak, ta 57 ko lang. Ngam si kagay, senior citizen kan, nakapsutan titultulang kan laslasag mau. Anya? Kabalak tiyag sabit. Napigsa ti imak nga agkapat manaw. Nana prima, nadagsan samot tabagyaw. Higyon, tayo tulod kayo di palayaw. Nana ka manin anana kanya kon Rude. Ha? Ay, sorry, Manang. Manang gayam. Kabalak day toy, lalagaan. Nagpiksa kayo mo na, Manang? Wen kasano ajak napigsa kat ubingak paymat nga men. Kabalak payabag katon ti sanga kaban Aya, talaga nga rod nga ubing kayo pa'y, Manang, ta napigsa kayo pa ya talaga. Wen, Rudy. Hiso adi naktultulungan. Dagijay dudoogan ang titulungam. Saan asyak? Ubingak pa ititawon ko 57. No, dala agaram kanyak Aklo na kadagosan. Makaadakak pa'y siguro iti maysa. Unodwa. Nanang, kaya't yung ano ti mga nak iti kasar. Damdamagan jay gayim ko nga agkasar inton umay abulan. Da kayo kano ti may nga alaan ng agninang. Ay isanlin. Ubingak pa'y tapno agninang iti kasar. Ha? Dagitay senior citizen ti alaan dang agninang. Bunyag laang ti anak bayang pa'y lata kasar. Anya? Nanang, mabalinan ang mga nak kayo iti kasar. Apay di ka makawawat aya. Bunyag laang ti anak Jak mangan anak iti kasar ta ubingak pay. Iba ka medyo gayam mau. Taan nakagtulaang ti bunyag ja ipasngay nanto nga anak da. Kabages, si mangput kano tayo anak ti kumari tayo anaggapo ya, bro. Mangtid kano iti ayuda ka lagi ti senior akas kada tayo. Para kada kayo Ne, apay, di mo kaya ti ayuda? Sa anak pa'y mata senyor. Kaya umay kalata kay supay ti itigda tulaw. Adaw ti kwarta day jay nga anak ti kumari tayo. Isu nga agipadpadawat iti kwarta day jay. Para kada kayo dayta. Puwera kanyak manong. Nanang, adda kadwak asim mangpet. Agmano ak nana. Nay, sino to'y kadwam anak kaw? Ni Esther nanang, best friend ko. Apay ang nagdakkel ti bagja gayam mau. Anyat karga jabag na len. Bado na, nanang. Agbakasyon pa'y laang dito'y balay. Apay, awan trabaho na. Padak ngaglakla ko iti online, nanang. Buy and sell iti badbado. Anya, nagpintas man. Nagpudaw pa'y. Kasla anak matibak nang. Saan, nanang? Padamatla ang marigrigat ni Esther. Anya nga tati usar na iti rupa na. Naging pis rupa na. Kasla rupa ti ubeng. Nagsilapay kiday. Damagan yun to kwa na, nanang. Ay, Esther, balasang kaw. Apay, anyat usaram di tarupam. Nagpintas nga men. Nagkinis. Awan nana, sabon laeng. Oo, nga ta. Jak pa'y sua balasang kaw. Promise, sabon laeng nana, kan sunblock. Jak mamate. No di kay mamati ak makamu kayo. Nga magpaysuti bagbagak. Sabon laeng ti us-usarek kan sunblock. Agdigdigos dagiti aggayam. Naggidandaman na nagdigos. No apay met amasapul nga aggidan na nga agdigos Ay, iso agundawayak man ti sumrek dito'y siledadwa. Kita man ti gamit dayjay nga Esther. Imposible nga awan usarin na iti rupa na. Adda ka day. Di nala siguro kayat nga ibagam. Dahito ti pagabasit. Lokatak.
Amangan mo adda dito iti sikreto nga usarin na iti rupa na. Kung nagtupay kat. Adda kung nagtumat. Anya nga di nakita ka on dagito'y gamit na. Ang amay. Anya nga dagito'y. Tiyak maawatan to'y naisurat. Nagatidog lang nga rudan. Nagrigat payabaliksan. Dagito'y lakit di usarin na iti rupa na. Iso anaging pis ka nagpudaw di rupa na. Ay sus, nalpas na nagdigos. Rimorda ni Japanyaw. Ay sus, makita dito yan. Isarak na gusto dito'y bag. Ay, agawak ti rumor dito yan. Ne, nanang, anyat kukuin nyo dito sila. Kwa. Kwa. Jak masapulan tayo walis. Kunaknuad na dito. Awan dito'y, nanang. Sige nga rin tayo naksapulan din sa balkon. Nanang, agpaili kami kin ni Esther. Tasabdan mi ti customer mi iti online. Sige anak ko. Gumatang kay tumatin iti sidaan, Well, nanang. Mapantan, friend. Nakasukat akon. One friend. O sige nga rod, nanang. Inkamin. Sige. Apay akanayon anak ka long sleeve kasi kay Esther. Apay di ka mapudutan. Sa anak ngamin asanay nga ag-t-shirt kan agsandulaang, nana. Nairwa makiti atidog ti manggas na abado. Winangam nagpudot. Ayos lang, nana. Uray ta na ingpis to'y bado. Rimuar na kiti agkayam. Gundawayak apakibiyangan ti gamit na dyan nga Esther. Kita man ti karga dyan basit abag na. Kabagis, ayun mo. Ay, disturbo mo na ita kabagis ko. Anyaman nga tati umay na imbagan na ya. Umay man tila makimarmaritis na ita. Kabagis, umayak man ko na. Ay na, sumrag kalatan! Adaku ko apayaya. Kabagit nila ko ba? Wasino dyan na pintas asa nga iliyaw. Kayem ni Linday jay. Apayaya. Nagpintas mo tan. Nagkinis de rupa la. Ada usarin na iti rupa na. Iso anak kinis ka bagais. Ibagbaga na lang nga awan. Ngam adda ka day. Anya? Masurunak mo iti day dya babay. Di na ibaga ti usarin na. Tapno agusar mo da tao. Ay nakabagis, bakit kan? At dapat laganas mo agpapintas mo. Bakit nga ibagbaga mo? Sanak pa'y asenyor. Ngam bakit kun namakit din kanya. Anya nga rog nga iti baga? Ubeng? Mala? Ubeng no ubeng? Makapabad trip ka mo manong. Dadaulang matyal daw ko. Ay na, pasensyakan. Nasair ba ng tirignam? Nagrabaw arason, ti pakasasairam. Hala, agaawid kan. Nawan mayat ngay baga manong. Tanay, adapay aramidag. Nasaya at magtanakapanawin niya kabagis ko. Ay, lukatak man kit di na gito'y nakabuti. Medyo nabangsit mo na gito'y. Uray nabangsit, no effective. Ay, mangkasayak ka na gito'y. Imbag, taado ti empty bottle apang ikak. Ay, alaag lakuman abo ngam. Ay, makadlaw na. Iso kasayak latan. Lin, yam amo mamut kanyak niya napinta sa gayam mo. Kaya't ko amam amo. Ay, allergy na ti lalaki, Rudy. Anya? Imposible Ala na. No kayatin nak, di ikasarkon. Di nakakayat day jay. Addan kayan ayat na. Sayang, kunak na awan pa'y. Addan, iso adikan mang namnama itigayim ko, Rudy. Ayan daling kintigayim na kabagis. Rimwarda ka di malay. Agdigdigos da.
Nagdidandamanan. Wan, apaya? Apay at tunggal umayak. Maira na nga agdigdigos da. Kat pasaray agdidandabay. Apay aya kat aggayam da nga raud. Ne, anya dahi ta ipumpunas mo di tarupang pita ba? Pagpapudaw, makigtot kan to. Takasto kan ni Esther ti kapudaw kan kakinis ti rupak. Nakarkaron ton nga umubingak, Manong. O anya, naprusam ka di amin nun di tabukot ko, Len. Win Esther, agbado ka na. Ay na, ay, makaginawak pa yan nakadigos. Nala, agsukat ka matan, tain tamanan aglako. Len, kita man to'y rupa kan tenged ka. Apay kay akas to'y matan. Ala, apay dayta. Naglabasit mo to, nanang. Huwag garod. Naapektaran sa payan ti matak. Nasakit. Kanay. Limtag to'y tenged ko. Anyat inkabil yo dita aya. Ay, ikabkabil ni Esther iti rupa na. Anyang ikabkabil. Katawan mo't ikabkabil na itirupa na. Ada. Tay nga'y pagpapudaw na. Dagito'y manday. Ah, ala. Katno dagito'y pagag-agas na iti good na dagita. Anya? Good. Wala nang addagagatel na iti intero abagina. Iso anakabado akanayon iti long sleeves. Tamabain ang makita ti tao. Anya? Apay adi yung bagbaga nga eh. Kat, apay, amumi nga rod ay ang us-usarin nyo dagita. Ay, papanawam nga rudan da dya babae. Makaakar ti good God. Ibagam tagawidan. Agnaedan dito'y balay ni Esther, nanang. Ay, sana mabalain. Makaakar ti gagatel na. No papanawin nyo ni Esther, sumurot akon kan kuana. Anya? Apay asumurot ka kinkwana. Apay, asino tinapatpatagkan ka. Dayjay nga ang good God, wano siyak nga inam. Napatag kayo adwa kanyak, nanang. Patpatgan kayo. Kat patpatgakmat ni Esther. Apay naka-face mask ka. Kat nagpodot ka bagay. Masurunak iti dayjay nga Esther. Ginudgod mat gayam. Inakaranak. Anya? Inruar ko amin nakagawa na dito'y balay. Masapul apumanawan dito'y balay dayjay babae. Nay, ano kasta? Bado na dagitan nakasako, di tayan tiri daw ya? Wan, Manong. Makaakar iti gagatal dayjay babae. Nanang, Nasayata da kayon. Inruar kon ti kagawa ni Esther. Pasensya ka, Esther. Nga masapul apumanaw ka dito'y balay ta makaakar ka. api nga inruaryo tibado ni Esther, nanang. Papanawam nga rudan. Kita mo tinapasamak dito'y rupa kang tenged ko. Nay, No kasta nga rod, itulod kon ijay lugar da, nanang. hello, Len. Apay, ayan mon ngay. Kunam nga itulod mo laang ni Esther nga di ka mat nagawidan. Diya ko nagawid, nanang. Dituyin balay de Esther, tipag naidan mi. Anya, apay di ka mabutang. Ang mga numaakaran kay tigagatul na. Saan, nanang? Ngamin, ay ayatak ni Esther. Anyat kayat mo asawan. Aging inayat kami kin ni Esther, nanang. Iso nga awan ti uray asino ama magsina kada kami. Anya? Kung lakto mating ka, nga da sa bali adjar dagiti dua ka bages. Apay, di ka dumlaw, iti kinasingid da iti tunggal maysa. Ti salod-sal, asino ti tumboy kadakwada? Saan mo't amadlaw no asino kadakwada? Ay, Manong, inaklon ni Lin kanyak. Jay ka anakam tilakyan. Anya? Ay, jak pulos ni namna matikas jay ngay naramid ti anak ko, Manong. Kinilaat na ti ka anakam.